Selamat datang di Puskesmas Jangkringan. Kami dari tim PPI Puskesmas Jangkringan akan memberikan edukasi terkait 6 langkah cuci tangan dan etika batuk yang baik dan benar, guna mencegah penyebaran penyakit infeksi. 6 langkah cuci tangan. Pertama, ratakan kedua telapak tangan. 2. Gosok punggung dan sela-sela jari tangan dengan tangan kanan dan sebaliknya. 3. Gosok kedua telapak tangan dan sela-sela jari. 4. Punggung jari tangan kanan digosokkan pada telapak tangan kiri dengan jari-jari sisi dalam kedua tangan saling mengunci. 5. Ibu jari tangan kiri digosok berputar dalam genggaman tangan kanan dan sebaliknya. 6. Gosok berputar ujung jari-jari tangan kanan di telapak tangan kiri dan sebaliknya. Langkah cuci tangan dapat menggunakan hand rub atau sabun dengan air mengalir. Jika menggunakan hand rub, 20-30 detik. Jika menggunakan sabun dengan air mengalir, 40-60 detik. Selanjutnya adalah etika batuk yang baik dan benar. Yang pertama, gunakan tisu. Kedua, jika tidak ada tisu, gunakan lengan baju bagian dalam. Ketiga, jika batuk berkelanjutan, gunakan masker. Sekian edukasi dari kami. Jangan lupa menerapkan 6 langkah cuci tangan dan etika batuk yang baik dan benar untuk menjaga kesehatan kita bersama. Terima kasih.